Үөрүүлээх күнүнэн Патриот эдэр ыччат киинэ арыллыбытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуй! Дорогие друзья, дорогая наша молодежь, искренне поздравляю вас с сегодняшним замечательным днем. Пусть на улице сейчас почти минус 50, но в душах у нас у всех тепло, можно сказать, даже горячо. Почему? Потому что мы открываем сегодня уникальный молодежный центр «Патриот». Я искренне вас всех с этим событием от всей души поздравляю. В этом центре у нас есть все. И вообще все, что нужно для того, чтобы молодежь здесь развивалась, шла вперед, между собой общалась, обогащалась, жила, творила по-современному, при этом вырастая настоящими патриотами и нашей Якутии, и нашей великой России. Вот все здесь для этого. Многофункциональный молодежный центр «Патриот» открыто! Мы все вместе создаем уникальный артефакт – капсула, в которой собрана вся мощь и сила якутской земли из всех 36 районов. Мы создаем уникальный артефакт, в котором запрограммирована сплоченность, энергия молодости, сила знания, стремление к прекрасному и любовь. Все, артефакт на светлое будущее заряжен. И теперь с этой мощной поддержкой в наших сердцах мы официально открываем молодежный центр «Патриот». Уруй! Биһиги республикабыт бастакы президенэ Аан Дарханна Михаил Ефимович Николаев эппитин курдук бу биһиги төрөөбүт дойдубут диэн историябыт, биһиги тылбыт-өспүт, култуурабыт барыта манна сомоҕолонор. Онуоха Дьокуускай куоракка уһун кэмҥэ соҕотохсуйан истэхсийэн турбут үс муннуктаах дьиэ 202 микрорайоҥҥа саҥа тыыннанан, билигин ыччаты түмэр, сомоҕолуур патриот диэн киин арыллан үлэтин саҕалаата. Бу нэдиэлэҕэ аанын тэлэччи арыйда, үөрүүлээх быһыыга-майгыга лиэнтэни быстылар, дьэ уонна мантан салгыы ыччат дьон түмсэн, сомоҕолоһон Сахабыт сирин сайдыытыгар, биһиги дойдубут модун Россия инники өттүгэр киһинник балысханнык сайдарыгар төһүү күүс үлэ-хамнас диргиччи барыаҕа. Бүгүҥҥү биэриибитин Патриот саҥа киинтэн саҕалыыбыт. Бу маннык патриот диэн киин арыллыбытыгар төһө үөрдүгүт уонна суолтата хайдах көрөҕүт? Биһи олус күүскэ үөрдүбүт. Бу биһиги в будущем планнаахпыт. Бу манна кэлэммит мунньахтыырбытыгар. Биһи зёмалар, честно эттэхпитинэ, постоянно мустарбытын үһүлүбүт. Бэйэ-бэйэбитин кытта бириэмэ атаарарбытын, хайыырбытын, оны биһиги манна уже в дальнейшем кэлэммит бириэмэ атаарык эрэнэбит. Эдэр ыччат! Биир сомоҕо! Эдэр ыччат! Биир тыын! Эдэр ыччат! Саха сирэ! Сёма! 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 киинин директора, салайааччыта Сулсан Владимирович Заловскай кытта кэпсэтиэхпит. Сулсан Владимирович, бастатан туран эҕэрдэлиибин, бу улахан ситиһииннэн диэххэ, бу хас эмэ сыл устата кэтэһиилээх. Бу киин хайдах быһыылаахтык үлэлиэҕий? Поздравляю всех с открытием молодежного центра «Патриот». Наконец-то он открылся. Мы успели вовремя, сделали текущий ремонт. Очень думали то, что возможно не успеть, но когда нам начали помогать наши молодежные организации, сами студенты, когда уже влились в процесс ремонта, тогда я уже подумал, а, все, по-любому точно успеем, все сделаем. Поэтому, слава богу, здесь полгода мы очень долго работали. Вообще, благодарю всех, вот, от волонтеров до профессиональных строителей, кто принимал здесь участие. Вообще, очень большая, очень-очень большая работа проделана. Здесь 3275 квадратных метров, поэтому здесь место найдется всем. У нас получается очень разные локации. И для нашей творческой молодежи, кто любит рисовать, мы закупили холсты. Здесь можно почувствовать себя художником, либо спортивное направление, это непосредственно тренажерный зал. В тренажерный зал вот тоже, ну, хотел бы, чтобы молодежь тоже оценила. Мы закупили очень хорошие тренажеры и, ну, и все оборудование к ним. А у нас очень много заявок поступает, ну, заявок спрашивают именно по киберспорту. У нас молодежь очень любит играть в Доту, в CS2, поэтому у нас есть специальные компьютеры, специальные вообще, почему я говорю специальные, потому что они очень мощные вообще, все тянут. Федерация компьютерного спорта очень довольна этим вообще, поэтому они там уже, очень много людей, вот прямо в очередь стоит, ну не очередь стоит, но я смотрю, что-то постоянно заполнено, короче. Но это что-то Кто там допускается? Не, ну как бы все допускаются, просто имеется в виду то, что это надо систематизировать, поэтому в ближайшее время, конечно, у нас будут именно, чтобы все принимали участие, ну, именно по графику, так скажем. Вот, поэтому у нас есть тоже досуговые зоны, там, кто хочет в плойку, в Sony PlayStation поиграть, тоже милости прошу. Вот, поэтому конференц-зал у нас есть, концертный зал прекрасный вообще. Ну, То есть там по времени или как кружок будет работать, или просто как Да, кто хочет? смотрите, у нас, конечно, будут заявки именно от молодежных организаций, потому что уже поступает там, допустим, как кружок, да, там кружок танца, либо кружок обучения якутского языка, либо еще каких-то там направлений. Поэтому это все мы систематизируем, ну и, конечно, и все, кто захочет, будет в этом принимать участие. Ну, цели и задачи этого центра. Смотрите, конечно, мы хотим объединить всю молодежь, именно патриотическую молодежь, чтобы все понимали, что Родина – это во благо, Родина – это наш дом. Мы хотим сделать так, чтобы молодежь вся была едина, чтобы все друг с другом общались, чтобы мы были центр притяжения. И вот благодаря Айсену Сергеевичу наш молодежный центр построился в такой короткий срок, вот я считаю, да. И главное, это вот сейчас есть такая потребность, поэтому вот то, что наше руководство республики вот именно, ну, содействует, помогает этому, это дорого очень стоит. Ну, мы все знаем, горожане, да, то, что здание очень долго стояло, пустовало, Да. и это реально вот, ну, все нормально ли тут? Да, это, кстати, очень частый вопрос. Да, здание стоит с 2008 года. Получается, в 2025 году только ну, начало свое функционирование. Вот, да, здесь ЖД, ну, это здание принадлежит железной дороге Якутии, поэтому здесь проведены очень серьезные работы по укреплению грунта, по укреплению вечной мерзлоты. Это прямо, ну, это делается для того, чтобы сам фундамент вообще не шатался, не шевелился. Но надо, конечно, понимать, что все-таки здание здесь пустовало. Здесь оно было, здесь не было тепла. Вот сейчас видите, как тепло вообще. Ну, на самом деле здесь, ну, не так все было, поэтому и если брать окна, витражи, это все было отремонтировано, это все было заменено, и поэтому, ну, проведена такая большая работа. Я вас уверяю, то, что ремонт проведен качественно, ну, потому что мы сами этим занимались, и, как я уже говорил, да, каждую мелочь как бы все знаю, и железные дороги Якутии, и наш подрядчик, да, вот, который этим занимался, он вообще душу вложил вот именно в молодежный центр «Патриот». Настоятелю. Сейчас Барда. Да? Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай институт эмиэ күүскэ үлэлэһэр уонна кинилэр бу анал байыаннай дьайыыга волонтер да быһыытынан, медик волонтер да быһыытынан эмиэ күүскэ үлэлэһэллэрин биһи билэбит. Онуоха бу патриот диэн эмиэ ыччат түмсүүтэ кинилэр бүгүн бу кииҥҥэ кэлэн тураллар. Эдэр ыччакка маннык патриот диэн улахан здание тутуллубутугар туох өттүтүгэр оҕолорго туох булаа биир өттүнэн өйдөтүү булаа патриот аныгылыы хайдах буолар бу здание бу билиҥҥи аныгы технологияны оҥоһуллубут үөрэтиилэр чинчийиилэр кинилэргэ билим була кыра эрдэҕи поколениеттар биир студеннар буолан уже Мин патриот диэҥҥэ билэн эрэнэн сылдьабын. Патриот хас биирдии биир киһиэхэ с малой родины начинается. Ханна төрөөтүн, ол оттон хаҕылааҥҥын аныгы улаатан бэйэҥ дьиэ эйгэтиттэн улаатан Россияҕа тиийэ үлэ баҕа санаалаах, кыахтаах буолаллары иитиллэллэригэр диэн бу Инаас Лима хайысха үлэлии турар республика үрдүнэн. Оттон биһиэхэ ылла бу оҕолорго хаам үчүгэй диэн бу маннык баар буолуохтаах этэ эрдэттэн. Биһи кэлэн бу көрөн бүгүн открытие сылдьан баран дуоһуйдубут. Барытын наһаа үчүгэй оҥоһуллубут, аныгылыы. Хас биирдии оҕо кэлэн бартын тутан хабан ону бу босхо үлэлиирэ диэн өссө төгүл биһиэхэ үөрүү. Эһиги түмсүүгүт тугунан дьарыктанарый, тугу ордук чорботоҕутуй? Биир улахан Центр гражданского воспитания «Патриот 14» диэн АГАТУ иһинэн үлэлиибит. Улахан аҥаарын биир республиканы кытта үлэлиибит. Биһиэнэ главный сыалбыт-сорукпут волонтерство. Билим буолла именно специальный военной операцияҕа анал көмүллэри оҥоробут. Сетка, хас күн аайы сетка баайаллар, защищаем оҥороллор. Ол бу адресная помощь для семей воинов, семей участников СВО. Уонна улахан бу муус устар мероприятиеларга биһиэннэр тим лидер курдук үлэлииллэр. Бу волонтерскай хайысханы дьаһайан хас да оҕону түмэн кинилэр координируйдууллар. Бастаан бэйэлэрэ уруккулары волонтер ыыппытахтарына, билигин уже опыттаран бу биһиэхэ дьоннор бу волонтерскай хайысхаҕа уже бэйэлэрэ как организаторы, как тим лидеры выступают. Өйгүтүгэр санаабытыгар, эппитигэр хаалбытыгар уонна испитигэр алгыспытын иҥэринэн Бастакы арааһа маастар-класстар бу дьиэҕэ хааланан эрдэхтэрэ буолуо. Ол курдук Айыы кыһатыгар үөрэнэр оҕолор уонна уһуйааччылар кэлэҥҥит туох маастар-кылааһын көрдөрдүгүт? Бу дьоро түһүлгэҕэ кэлэн кыттыбыппыттан бастатан туран наһаа үөрэн туран тэрийээччилэргэ махталбытын тириэрдэбит. Уонна то бу тыйаатыр куруһуогун иитиллээччилэрэ кэлэннэр манна бу сцена кэрэ эйгэтигэр дьоҥҥо мастер-класс биэрдилэр, сатабыллары оҥордулар. Ол курдук артыыстыырга, сатаан саҥарарга, ону таһынан оттон саамай биһиэхэ наадалаах сыанаҕа сатаан тутта хаптар сылдьарга буоллаҕа диye. Бу киин эһиги үлэҕитигэр хайдах көмөлөһүөн сөбүй? Былааннанна сааскыбытын манна туох оҥоруохпут диэн отчетный концерт. Наһаа үчүгэй саҥа уораҕай арыллыбытыгар биһиэхэ наһаа үөрүүлээх барыбытыгар туох баар эдэр ыччакка, оҕолорго даҕаны наһаа туһалаах буолан үчүгэй баҕайытык дойдуларын ис сүрэхтэриттэн таптыыр, ытыктыыр оҕолор эдэр ыччат үүнэн сайдан тахсыахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Так, вот тут будет. Кто лепил и сейчас не рисует, но все-таки лепил? Поднимите руки. Кто в детстве очень любил рисовать? Ыччат түмсэр, сомоҕолоһор уонна айар-тутар кыаҕа үөскээтэ, улаатта. Онуоха бүгүн ыччат министрэ Петр Витальевич кытта кэстэбит. Бастан туран улахан эҕэрдэ, бу улахан үлэ киирбитинэн диэххэ. Этэҕин диэки уруккаттан бастакы министр бар буолуоҕуттан бу маннык киин тутуллара туруорсуллар диэн дии. Тоҕо кыллыбат этэй? Хаһааҥҥыттан этэй? Онтон мин урукку коллегаларбын кытта кэстэр булан. Бастакыттан ити баҕа санаа баар этэ. Туох дворец эдэр ыччат дыбарыыһа диэн бастакы аат. Ону ол проегынан киирсэ сатаабыттар элбэх баайтык хаамы чугаһы сылдьыбыт Владимиров буолуохтаах. Афанасий Иванович. Кини чугаһата сылдьыбыта. Ити билигин будущее поколение туга тутулла турар дии дьиэтэ. Онно оҥоруохтаах этилэр. Онтон эмиэ тохтоон хаалла. Ону бу биһиги көбүтэммит, күүскэ үлэлэһэммит, хамсанныбыт, ыалы хамаанда үлэлээбитэ. Ону биһи заявка көрөммүт, онтон источники доходов буолла хаамы. Хантан хаччыламмыт, тугу ремоннуурбутун, дьиэ буларбытын. Ону туруулаһаммыт бу федеральный граннарга киттубуппут. 129 миллион курдугу сүүйэммит Айсен Сергеевич өйөөн 75 миллиону эбии ремоҥҥа ыламмыт бу тутан таһаардыбыт. Эптэ ону 129 миллионтан аҥара мероприятияларга барбыт, аҥара ремоҥҥа. Онон бу бэйэтин сыанатыгар мин саныахпын сөпкө хамсанаммыт киһи сылдьар, ыччаты тардар дьиэни туттубут диэн баарым. Отой ремонт оҥордубут. Онуттан билигин күүскэ үлэлэтэммит олоҕор киллэриэхпитин наада. Баҕа санаабыт диэн офиснай помещение буолуохтарын наада. Дьиҥнээхтии эдэр ыччат сылдьар, уоҥҥа дылы үлэлиир пространство буолуохтаах. Манна барыта баар. Компьютерный клубтан, спортзалтан, комната матери ребенка, там, игровой площадка оҕолорго эмиэ. Бастакы этээс билигин ждия киллэр даҕаны аһыыр сирдэр баар буолуохтара. Ота, ну, бугунан олор үлэлиэххэ сөп. Эдэр ийэ кэлэн холобура сынньаныан сөп. Эник коворкинг курдук. Коворкинг курдук. Оҕотун ылан детская площадка хаалларар. Аллара олорон сынньанар холобур компьютердыр. Уну бэйэтин өтүн оҥор холобура. Ону кыратык хуу диэн ылар. Короче, эдэр ийэлэргэ ити проблема тахсар. Дьиэҕэ кимник оҕону хаалларбаппын буоллах. Онтон инник былааммыт элбэх. Былааммыт элбэх. Главное сатанан эдэр ыччат өйөөн эмиэ. Бу билигин эмиэ холобура туора турбат эдэр ыччат. Сууйуута-хотуута барыта кинилэр. Субботник бөҕөтө буолла. Тутууга эмиэ көмөлөстүлэр. Мусор таһыыта, ону материал таһыыта барыта кинилэр биллэрдэ. Онон түргэтэттибит. Биһи түргэн мааты киллэрдибит. Үс тыһыынча 105 квадратный метр. Бу этээһэ барыта чоҕуна буолар Баст, бу иккис уонна үһүс этээс биһиэнэ. Бастакы этээс ЖДЯ, там фудкорт будет. Фудкорт бар буолу аһыыр сир. Онтон булааны үөһээҥҥи этээстэр була офистар буолуохтаахтар. Табаар сатаннаҕына өссө биир этээһи тардан ылыахпыт. Ону оттон эһиил хайдах конкурска кыттарбытыттан булаа дии. Федеральный бюджекка киирэммит хайыыбыт сүүйэрбит быдан ордук. Ата сыала-соруга иһин биир ыччаты сомоҕолуур уонна дойдуга бэринилээх гына иитии буллаҕа дии. Ону павла дии. Биһиги биир хаам улахан проблемалаах ыччат министерствота. Биһиги мунньустар сирбит наар ким эрэ көрдөһөбүт. Ким эрэ площадкатын ыламмыт там хаччыга устан дуу эбэтэр босхо кэпсэтэн дуу тиэммит олороммут мунньустаммыт үлэлиир сирбит суох этэ. Билигин бу баар буолла. Алта кабинеттаахпыт, онно биирдии общественная организация иккилии общественная организация киириэхтээх, ол аата 12 общественная организация киирэн манна үлэлиэхтээхтэр. Онуттан түмсэр сир, сомоҕолоһор сир буолуохтаах. Бииргэ үлэлиэхтээхпит. Биһи толкуйбутуна, холобура мин сарсыарда планерканы министерство оҥоробун, онтон киэһэ кэлэммин манна ыччаттары кытта оҥоробун. Ыччаттар республика тутуутугар республикатын сайыннарыыга кыттыахтаахтар диэн өйдөбүллээхпин. Өскөтүн биһиги проблеманы туруораммыт холобура тыа сиригэр эдэр ыччаты ыытарга үлэлэһэр буоллахпытына онно кыттыһыахтаахтар онуттан холобур курдук кимнээх эрэ барыахтара бу Сэбиэскэй Союз саҕана ити итинник примердэр бааллар умнубакка ону туттан үлэлиэхэ наада диэн Оны бээлэри кыттыстахтарына даҕаны ханаалары үрдүшүй буолар. Оннук буолла дии. Бээлэр кыттыһахтарына. Главное влезть в драку диэн. Там видно будет. Ыччаттар кэлэннэр биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэстэхтэринэ, онтукалары ыалдьар буоллахтарына, мин результат арыйатын буолуо дии. Чэ, махтанабын уонна түлэҕитигэр сүстиилэри баҕарабын. Үөрүүлээх арыллыытыгар манна арааһынай тэрээһиннэр, выставкалар, мастер-класстар тэҥинэн бара тураллар. Билигин холобура бу Саллаакка сурук диэн мастер-класска эмиэ ыччат дьон түмсэн, толоруһун мустан кэлэннэр күүстээх үлэни ыыта тураллар. Бу биһи бүгүн баллаана бу ыччат киинэ аһылларыгар именно били патриотическай иитиигэ аһыллыбытыгар мастер-класс ыыта кэлбиппит. Аны бу биһи мастер-класспытыгар баллаҕана хорук суруйаллар халдааттарга уонна туллук оҥороллор. Биһиги бу волонтерское движениебыт туллук символ мира и добра диэн Тоҕо туллук диэ? Туллук кып-кыра чычаах диэ, арктическай күүстээх да. Үөлэһин була биһи туллугу талбыппыт. Уонна ол туллукпутун биһи биэс харах харысхал тигэбит. Бу ыытар харысхалбыт киһини түөт өттүтүттэн харыстыырын курдук. Уонна бу киин аһыллыбытыгар биһи наһаа үөрэбит, түмсэр ирдэннибит, маннык мастер-класс ыйын ыытар кыахтанабыт, элбэх ыччаты тардыахпытын сөп, үтүө санааҕа да киһиэхэ аһыныгас буоларга, көмөҕө кэлэргэ игин билигин бу маннык сыантыр аһыллыбытыгар наһаа үөрэбит. Уонна өрүүтүн элбэх даҕаны маннык үтүө дьыала буола турар. Бу маннык тулуктар оҥоробут. Бу маннык балаҕана били хахалар урут балаҕана үксүн били сүөһү көрөн кыстаатаххара этилэрдии билигин сааһын аһа кэтэһээччилэр ону тулук кэллэ даҕаны хаас кэллэ уже күөххэ үктэнэн эрэбит диэн үөрээччилэр дии билигин биһи бу маннык тулук гынныбыт уонна тулук хаһан даҕаны соҕотох буолбат мэлдьи балаҕана элбэх буолан сылдьаллар билигин балаҕана биһи бу харысхалы ыыппыт дьоннорбут мэлдьи тулаларыгар өйүө буолар дьонноох буоллуннар диэн биһи өйүүрбүтүн туһунан кинилэр билиннэр диэн уонна били харысхаллаах буоллуннар диэн хайыы оҥоробут уонна эдэр эдэр ыччаттарга оҕолорго оҥотторобут. Трой отрядтарга бу дьиэ хайдах быһыылаахтык көмөлөһүөҕэй, көдьүүһэ хайдах булуой? Суд отрядтаргар буолбакка бүтүн республика ыччатыгар улахан бэлэх диэххэ наада. Түгэнэн туһанан Тайсин Сергеевичка, Петр Витальевичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Саха Республикатын ыччатын аатыттан маннык дьиэ устудьуоннар, ыччат мустар сирэ уруккаттан наада этэ. Бу кыһалҕаны өйөөн өйдөөбүттэригэр улахан махтал. Тустуу совет сылгы сорукут тугуй? Устудьуоннар этэрээттэрэ сыалбыт сорукпут оскуола оҕолорун 14 саастарыттан уонна устудьуоннары үөрэхтэриттэн босхо кэмнэригэр үлэнэн хааччыйыы. Үлэнэн уонна хамнаһынан барсаллан турар. Бу манна тутуутугар ремонугар көмөлөстүгүт да? Бу манна ремонугар, суютугар, сатуутугар көмөлөспүппүт. Патриот чанаттаах маннык хайысхалар киин арыллара эн суолтата туохтаатарый? Мен ханыахпар бу патриотическай киин биһиги эдэр ыччаттарбытыгар биһиги оҕолорбутугар дойдуларыгар таптыыллара патриотический барарыгар күүс төһүү буолуо биллэн турар бу дойдуларын таптыыр эҥээрэр оҕолор эрэ дойдуларын көмүскүү кыахтаахтар дойдуну таптыыр диэн ол да таптыыллар диэн буолбакка бу төрүт культураны билэр төрөөбүт тылын ытыктыыр төрөөбүт историяларын билэр оҕолор эрэ патриот буола кыахтаахтар бу автомат иһэр оҕолор буолбакка барыта онтон барыта элбэх тугу табан ылар вот ол иһин бу механехпар бу билигин тутуллуута наһаа үчүгэй уонна кэмигэр уонна ирдэнэр билигин диэн Ото бу хайыска бу саны бу киин хайдах үлэлээтэҕинэ эрэ көдьүүстээх буолуо диэханыгыный? Ото көстөн иһэрин мин билин туох диэн таргыаһым тойнаххана билин хаддүлии туран көрөлүкпүн. Аха манна баппа заяв киирэллэр быылаах ким эрэ спорт, ким эрэ тыл өттүгэр, ким эрэ культура өттүгэр, ким эрэ ырыа тойук өттүгэр барар быылаах. Онон көстөн иһэрини яны. Онна баҕарыам этэ бу кииҥҥэ үчүгдүк таһааралаах үлэлэригэр бу доҕорум Заболоцкай Хулустаан үчүгдүк үлэлииригэр таһааралаах үлэлэри баҕарыам этэ үтүөнү кэлэн. Онна кэлэн иһэр хаҥа дьылынан барыны эҕэрдэлиим. Кабинеппыт аата студия мнений диэн. Там бу манна кырагы курдук барыта оборудование видеостарга аналлаах. Отон профессиональный диэххэ сөп Манна подкаст устуохха сөп, даже профото да оҥоруохха сөп. Хайдах устуохха наадатын, хайдах камералары, уоттары туруоруохха наадатын барытын үөрэтэн көрдөрөн биэриэхпитин сөп. Төрт камералаахпыт, барыта баар диэххэ сөп. Барытын устуохха сөп, хайыахха сөп. Уонна уже сразу монтажтарга компьютердаахпыт. Боруобаланан көрүөхпүтүн сөп диэххэ. Кто волонтер? Я волонтер! Дьэ билигин бу биһиги аны медик волонтердары сутан ылабыт. Кинилэр эмиэ бу кииҥҥэ олус күдьүстээхтик үлэлииллэригэр уонна кинилэр үлэлэригэр хайдах көмөлөөхтөөҕүн туону көстүөхпүт. Дмитрий Афанасьевич Васантыротун түөкүнүнэн уонна бырааһынньыгынан бу маннык киин арыллыыта холобура эһиги бу волонтер медиктэргэ туох туһалаах күдьүстээх буолуой? Бастатан туран бу сыантыр аһыллыбытынан бары биһиги республикада олохтоохторун, бастатан туран ыччаттарын итиитик истин эҕэрдэлиибит. Бу үөрүүлээх күҥҥэ этиэххэ наада, бу биһи эрэлбит, инникитин оҕолорбут бэйэлэрин баҕаларынан сайдалларыгар. Онтон биһиги медиктэрбитигэр икки аҥаар тыһыынча биһи студеннарбыт хайа баҕарар өссө бэйэлэрин көрүнэр, бэйэлэрин бэрэбиэркэлэнэр, бэйэлэрэ дьарыктанар, сайдар кыахтаахтар. Дьэрэ бу киин холобура хайдах үлэлиэхтээх айаһанаҕыт? Биһиги буоллаҕына ыччаттарга туһунан барытынан билигин токуйду сылдьабыт. Кинилэргэ барыта босхо буолар. Кинилэр манна кэлэн сайдаллар, кинилэр манна кэлэн дьарыктаныахтарын сөп, кинилэр манна кэлэн туох баар тэрээһиннэрин барытын оҥоруохтарын сөп. Онно биһиги барытыгар көмөлөһөн, кинилэри өрө тардан көмөлөһөн иһиэхпит барытыгар. Отон эһиги бу волонтердарга бу центр сана хайдах көмөлөһүөхтээҕий? Ну, волонтеры медики, ну, мы сами проводим различные лекции, мастер-классы. Получается, у нас нам распределен, ну, медпункт, мы будем там штабироваться. И для волонтеров это должно быть, ну, помочь именно в реализации каких-то новых проектов, чтобы получать гранты, открывать какие-то новые профилактические акции, лекции. Спасибо. Эн волонтердар туох үлэлээххитий, туох эбээһинэстээххитий кэпсээрэ? Биһи обязанностарбыт үлэбит народка олланан медицина олла азыларын берерге олла дьарыктанабыт. Онно бу центрга ахал коворкинг зоналар ахаллыбыттара, бу чобай актовый зал турар. Бу манна биһи бэйэбит мероприятиябытын бэккэ оҥорукпутун хөп. Онно дьоннорго здоровье туһунан тириэтиэхпитин хөп. Дэрэ ханаҕар патриот диэн кими? Патриот диэн буоллаҕына дойдутун таптыыр, убаастыыр дьоннорун семьятын барыларын таптыыр киһи буолар. Дьэрэ аны итин эмиэ кэстиэххэ бу холобура патриот киин ол сыанан бу хамсааһыннары маннык көхтөөх дьону түмэр киин хайдах үлэлиэхтээҕий, сыалы-соруга хайдах буолуохтааҕый? Оттон самое главное механабар олоҕу кытары тэҥҥэ хардылаан иһиэхтээх. Биир били по-русски этим в моменте, в тренде, в событии бүйтеп ортотугар холобура. Диһаным. Оннук ыччаты түмэхтээх диye. Оннук киһи ыччаты түмэн, үлэлэтэн, хамсатан бу саха сирин аттатыахтаах диэн. Отун холобура бу маннык тэриллэн ол тэриллибэтэҕэ буоллар оннук хайдыбаппыт да. Сайдабыт ол гынан бытаан буолуо этэ. Сегодня у нас состоялось долгожданное открытие многофункционального молодежного центра «Патриот». Это событие принесло множество детских улыбок в это здание. Сегодня мы находимся в коворкинг-центре, который наполнен техникой, и это событие, я думаю, принесет много новых ярких идей, которые наполнят жизнь молодежи и жизнь нашего города в дальнейшем яркими красками и новыми событиями. В этом коворкинг-центре, я думаю, любой молодой человек сможет найти интересы для себя. Будь это IT-сфера или же медиапространство. Ведь современные технические возможности дают огромное поле для мышления. Мы проходили трехдневное обучение, где были затронуты темы именно с, в работе с молодежной политикой. За это время мы получили колоссальный опыт, где мы с ребятами с разных районов нашей необъятной республики проходили обучение э, очень такое обширное, очень большое и очень значимое для каждого из нас. И уйдя, получая вот такое вот удостоверение, получили огромнейший, колоссальный опыт, где мы будем применять уже далее в дальнейшем в своей работе. Э, в дальнейшем я надеюсь, что именно с нашего Алекминского района мы будем выезжать со своей делегацией на различные интересные мероприятия, которые будут устраиваться в нашей республике именно э, на данной площадке, интересной, большой, такой красивой. Э, и буду надеяться, что здесь мы будем появляться как можно чаще и как можно больше. Можно, да? Лера нас снимает. Мы попадем в телек. И что? Это для шеи да? Боксер. О, здрасте, а я Бу бүгүн открытие кэлэн үҥкүүлээтибит манна. Уонна алтаттан эмиэ тылы буолар. Оолумна кыттыахтаахпыт, ол иһин бу кылыһа дьон. Интириэһиргээтим диэн олус элбэх развлечение баар эбит Компьютернай клубка тиийэ, роликка тиийэ. Бу уже бүгүн ролигы бэрэбиэркэлээн көрдүбүт, наһаа үчүгэй. Барыта үчүгэй баайы. Мин эмиэ ролик сөбүлээтим. Бэйэм то активный отдых сөбүлүүр буоламмын онно вот тренажерный зал көрө кэлбиппит интэриэһиргээн. Маннык аһыллыбыта эдэр ыччаттарга наһаа үчүгэй. Кэлэн араас подразделенияларга дьахтарга Эдэр ыччаппыт кэлэннэр ынньанан, үҥкүүлээн, көрүлээн, үчүгэйдик ынньанан барахтара диэн бигэ санаалаахпын. Ваше впечатление вот сегодняшнего мероприятия? Впечатление просто потрясающее. Я очень рада, что такие пространства открываются у нас в республике. Это дает реальные возможности нашей молодежи. А именно для чего это строится, как вы думаете? Я думаю, для нашего будущего, ведь именно здесь мы с ребятами будем развиваться, строить новые проекты, проводить мероприятия. Вы ученица 10 класса, да, говорите? И 10 класса вот такие пространства, вот таких центрах. Как вы должны, сами ученики, должны участвовать? Ну, я думаю, что, во-первых, мы должны помогать этим центрам процветать. То есть они как раз-таки с помощью молодежи и детей, которые сюда приходят, расцветают, набираются нашей энергетикой. Здесь проходят все самые крупные мероприятия. И я надеюсь, что именно в этом центре как раз-таки будут проходить, ну, не только городские, но и республиканские, что мы покажем, что центр строился не зря, и он действительно нужен нашей молодежи. По-вашему, патриот – это кто? Патриот – это человек, который любит свою родину и готов ее защищать. Ну и, конечно же, стремится сделать для нее все максимально, расширить кругозор не только свой, но и своих друзей, ребят, своих знакомых, чтобы всех объединить в одну большую страну и семью. Дьэ билигин бу биһиги иннибитигэр ыччат улууска олорор ыччаты түмэр сомоҕолуур дьон тураллар. Ол курдук улууска ыччат салааларын салайар үлэһиттэр. Билигин кинилэр бу патриот киин арыллыытыгар эмиэ кэлэн көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Онон дьаһаналарын истиэххэ. Хайа улуускутун ааккытын баһалысты. Аха. Мэ Хаҥаластан итии истиҥ Октябрина Кулешова диэммин. Бу осенан киин суолтатын хайдах өйдүүнүй? Ото бу киин суолтата диэн биллэн турар ыччаты түмүү, оннуттан биһиэхэ патриот буолууга диэн сыал-сорук биэрэн оҕону сөпкө иитии диэн сүрүн кылаатын киллэриэ диэммин ото эрэнэбит. Киэҥ Ньурба, Күөх Ньурба, Баай Ньурба сириттэн Валерия Владимирова. Дьэ, бу суолтатын хайдах өйдүүрбүт Бу Патриот центр баар буолуон баҕарбыппыт биһиги ыччаттар балай да ыраатта. Сөп, аны маннык диэммит бу ыччат политикатын министерствота үлэлэспитин уже 200 сыл буолла бу туһунан истибиппит. Наһаа баҕарабыт бу маннык баар буолуон онно өссө Аты биһиэхэ республикаҕа баар буолла, куоракка баар буолла, анан туран өссө биһиэхэ оройуоннарбытыгар баар буолан баҕарабыт. Онно элбэх ыччат мустан, элбэх саҥаны олоххо киллэриэхтэрэ диэн наһаа эрэнэбит. Аты били оройуоннар хайдах үлэлииллэр оҕотуй? Ханна түмсэҕитий? Оройуоннар оттон түмсэр сирдэрдээхпит культура кииннэригэр, үөрэҕирии дьиэлэригэр, химбир мустабыт, түмсэбит сэр. Ол гынан баран ыччат киинэ диэн атын буолаа дии. Атын манна атын атмосфера, атын эйгэ, атын атын көрүү, атын аһына атын ыччат буолаа дии. Манна манна кэллэххинэ хин бир элбэх проект, элбэх үрдүк таһымнаах идеялар олоххо киирэллэрин төһүү күүс буолар объект ханыыбын. Сөп, махтал, Дера. Как вас зовут? Давид Сергеевич. Давид. Давид, по-моему, участник СВО, да? Специальная военная операция. Ага. Ну, скажите, вот это именно значение этого центра. Ага. Ну, патриот у нас не тот, кто где родился, а тот, в ком воспитали патриотизм, и тот, кто доказал свой патриотизм. Получается, этот центр может внести в нашу молодежь патриотизм, воспитать этот патриотизм. А как должен помочь этот центр для участников специальной военной операции? Для участников специальной военной операции это, наверное, развить и внести свой вклад в развитие молодежи. И вот. А как мы должны воспитать патриота тогда? Патриота нужно воспитывать, это в первую очередь на личных примерах, это доказывать тем, то, что патриот не тот, как говорится, кто говорит, а тот, кто в деле является патриотом. Вы с какого района? Я с Мегино-Канавского района, с поселка Нижний Бестях, специалист по молодежной политике. Спасибо. Дьэ, ханнык улуустан? Аха. Айыһыт алҕаабыт Кыыс Амма сириттэн Саргылана Неустроева диэн буолабын. Дьэ, эн бу кииҥҥэ улуус ыччата хайдах үлэлиэххитин сөбүй? Ата биллэн туран дии бу элбэх өҥөнү оҥорор ыччакка анаммыт киин тэриллибитэ олус үчүгэй, биһиги улуус ыччаттара олус үөрэбит, дьоллонобут эрэ. Оннуттан хас биирдии ыччат манна кэлэн сомоҕолоһон, бэйэтин инникитин булан, элбэх идеяларын, проекттарын олоххо киллэрин олус күүскэ эрэнэбит. Ону холобура хайдах үлэли олоххо киллэриэхтэрэй бары бииргэ түмсэн тугу эрэ толкуйдаан таһаараллар дуу эбэтэр маннык араас коворкинг центр курдук дуу тэрээһиннэр буолуохтаахтар дуу Аха, элбэх өҥөнү оҥорор буолан, бу кииҥҥэ араас хайысха барыта баар буолар диэн эттилэр дии. Ол курдук спортун хаҕалаан, бу патриот патриотическай иитиигэ бу туох болҕомто отун элбэх ууруллуо дии саныыбын. Крылас Кумахтаах, Гаврил Ильич Чиряев, Степан Максимович Аржаков төрөөбүт төрүттэртэн Бүлүү улууһуттан Татьяна Федорова. Бу кииҥҥэ биһиги ти түмсэбит, сомоҕолоһобут, тиэтибитти, ол гынан баран биһиги ыччаппытын, холобура бу киин хайдах айыннарыаҕай? Түмсүүттэн, сомоҕолоһууттан ураты. Оттон бу бүгүн арыллыыга Петр Витальевич этиллибити эппитин курдук элбэх араас кружоктар баар буолуохтара диэн онтон маннык центрдар диэххэ сөп. Онно кэлбит ыччаттар онтон мин уопсайынан бу киин арыллыытыгар тоҕо үөрдүбүт диэн бу ыччат специалистэрэ биһиги кэлэн турабыт. Но биһиттэн ураты ыччаттар эмиэ бааллар. Эп кинилэр манна кииҥҥэ кэлэн араас ырыа буоллун, үҥкүү буоллун, спорт өттүтэ буоллун, киберспорт өттүтэ буоллун, хас биирдиилэрэ кэлэн арыллыахтара, үүнүөхтэрэ, хайдыахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Махтал дьэрэ салгыы ханнык улуһун? Эҥсилгэннээх сүүрүктээх Алиэнэлиир эбэлээх Эҥсиэли хочуттуттан Чаҕылхай Махсым уонна Хорсун Ылдьаа дойдутуттан Нам улууһуттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Нам улууһун дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатын отделын аата аатыттан Евстафьева Екатерина Сергеевна буолабын. Дьэ, эһиги Нам улууһугар дойдуга бэриниилээх буолууга ыччаты хайдах иитэҕитий, үөрэтэҕитий, хайдах түмэ тардаҕытый? Биһиги ыччат дойдутугар бэриниилээх буоларын туһугар араас түмсүүлэринэн, ону таһынан общественнай хамсааһыннарынан, бэйэбит холобурбутунан, Уонна онтон бу улууспут баһылыга ити туохха уопсайынан дойдуга бэриниилээх буоларга улахан болҕомтотун уурар. Ол иһин да буолуо бу биһиэхэҕэ бу бастыҥнар хамсааһыннара, Уонна бу оскуолаларга баар ыччат хамсааһыннара күүскэ үлэлииллэр. Тэрээһин ыытан уонна тэрээһиннэрбит сыаллара-соруктара барта дойдуга бэриниилээх буолуу, онон сайдыыны ыҥырыы, сайдыыны ыҥыран бу улууспутугар туһалаах дьон буолуу диэн. Биһиги тоҕус томтордоох Чурапчы улууһуттан кэллибит. Мин аатым Алгыстана Федорова, Чурапчы исписэлииһэ буолабын. Мин Марфа Петрова диэммин, ыччат общественнай хамсааһынын чилиэнэбин. Дьэ, хайдах үлэлэһэҕитий ыччаты кытта? Тон ыччаты кытта биһи араас түмсүүлэр бааллар. Ити холобур бүгүн волонтер медики диэн баар дии. Ол оннук курдук биһиэхэ Харысхал диэн түмсүүлээхпит общественнай, оннук курдук эдэр педагогтар түмсүүлээхтэр, ол оннук профсоюзнай баар, уонна нэһилиэктэринэн эмиэ баар. Биһиэхэ республикаҕа биир бастакынан улууспутугар ыччат киинэ аһыллыбыта. Ол арыллан бу оҕону кытта үлэлиир тэрилтэлэр оҕо хамсаа оҕо сирдьит оҕо саас сирдьиттэриттэн саҕалаан бастакылар хамсааһыннара, психологическай киин, бу ыччат совета бары оҕолор, ыччаттар бары өттүнэн сайдыылаах өй-санаа өттүнэн даҕаны бэриниилээх буоларга бары хайысхалаах үлэни ыкса ситимнээхтик ыытабыт. Оччоҕо биир бастакынан эһиэхэ арыллыбыт буоллаҕына түмүк этэр кыахтаах буоллахха тэҥнээн көрөр. Киинэ суох кэмҥитигэр уонна кииннээх кэмҥитигэр туох уларыйыы баарый? Оттон да. Оттон уларыйыыта диэн холобур ити День неизвестного солдата, День героя диэбит курдук элбэх баай били тэрээһиннэри бары көмөлөөн ыытабыт. Управление образования ити бастыҥнар хамсааһыннара биһиги ыччаттар бары тэҥҥэ ыытабыт. Олсай бу республикатааҕы өрөспүүбүлүкэ ыытар тэрээһиннэригэр инники күөҥҥэ сылдьабыт, биир инники күөҥҥэ сылдьабыт. Ол курдук табыс курдук муус устар фестивалларга барытыгар ситиһиилээхтик кыттабыт. Ону таһынан оҕолорбут бу маннык патриотическай хамсааһыннаах строй отряд күрэхтэһиилэригэр барытыгар инники күөҥҥэ сылдьабыт. Көрдөрүүбүт үрдээтэ. Уонна ол аата бииргэ түмүстэххитинэ тугу барытын кыайаҕыт. Сөп, онон ити эппиттэрин курдук бу улуус ыччата бары бииргэ түмсүүлээх сомоҕолоох буоллахпытына барыны бары кыайарга бэлэммит диэн этэллэр.